الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тхан вай дӀадолийна жайна дара усулул ийман аьлла долу, ийман баххаш. Ткъа вай севцаро хьадисан тӀехь: عن أبي موسى قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات. Абу Мусас боху, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхойна юккъехь хьалагӀеттина, цо аьлла пхи дош элира. فقال, цо элира: إن الله عز وجل لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, иза наб еш вац. ولا ينبغي له أن ينام. Наб кхетар АллахӀца там болуш хӀума а дац иза, АллахӀца догӀуш хӀума а дац иза. يخفض القسط ويرفعه. И АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала, нийсо айеш верг, нийсо юьлуш верг а, цхьаболчара терза ду аьлла, кхузахь дерг и терза АллахӀан карахь ду иза. يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار. Буьйсанна йина йолу Ӏамал АллахӀ Деле хьалхьуш ю, дийнахь йина йолу Ӏамал тӀекхачале. وعمل النهار قبل عمل الليل. Иштта дийнахь йина йолу Ӏамал буьйсанна йолу Ӏамал тӀекхачале хьалхьуш ю АллахӀе. حجابه النور. Цу АллахӀанний, тӀаккха цуьнан халкъан, АллахӀан хьалхахь долу пардо, иза нур ду. لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, и шен хьалхара и пардо дӀадаьккхича, и нуьрах долу хьиджаб дӀадаьккхичи, لأحرقت سبحات وجهه. АллахӀ Дала нуьро ша мел долу хӀума дагийна дӀадоккхур ма дара. لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. АллахӀан гар дӀакхаьчна долчу метте, ша мел йолу меттиг а ягга дӀаер ма яра боху. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀума гуш ву-кх, тӀаккха массо а хӀума а даьгга дӀадер ма дара боху маьӀна ду иза. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, и пардо, и нуьрах долу пардо шена хьалхара дӀадаьккхича, АллахӀан юьхь тӀера йолчу нуро ша дерриг дагийна дӀадоккхур ма дара. Цундела адам а хӀокху дуьнен чохь АллахӀга ницкъ кхочуш дац иза. Къематдийнахь АллахӀ Дала и ницкъ лур бу царна ша гаре. Ша гаре ницкъ лур бу царна, и АллахӀ гарца уггар самукъадалар, уггар хаза доккха долу ниӀмат хир ду царна. ТӀаккха хьадисехь пайданаш бу. Дуьххьара болу пайда иза АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, إن الله لا ينام. АллахӀ наб еш вац. ولا ينبغي له أن ينام. Наб яр АллахӀца догӀуш хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, боху: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. АллахӀ ву иза, и воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац. الحي, дийна ву иза, къа лийр воцуш, القيوم, дахар нахана луш верг, дахар луш верг ву иза. لا تأخذه سنة ولا نوم. Набар тар озош вац АллахӀ, наб еш вац. Набар таро, набаро дӀалоцуш вац. Наб яр ма дац АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Набар тар тӀехь озош вац АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. И хӀунда ду? ХӀунда аьлча كمال حياته سبحانه وتعالى. АллахӀ кхочуш хилар ду иза, АллахӀ массо а хӀумангахь кхачам болуш хилар ду иза, АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, цхьанна хӀумангахь сакхт доцуш хилар ду иза. Наб яр иза адамийн гӀийлаллах ду. Адам кӀарлуш ду, тӀаккха наб ца йича ца долу иза. И адам гӀорасиза хилар ду иза наб яр. Вай гӀийла хилар ду иза наб яр. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, цӀена ву массо а сакхте доцучу, массо а эшна доцучу хӀуманах. Иштта хӀокху хьадисехь АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, сийлахь йолу юьхь хьахийна: لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه аьлла. То есть АллахӀ Дала и шен нур дӀадаьккхичи, то есть и нурах долу пардо дӀадаьккхичи, эцу АллахӀ юьхь нуро ша мел долу хӀума дагийна дӀадоккхур ма дара аьлла. ТӀаккха АллахӀ сифаташах сифат ду АллахӀ юьхь. АллахӀ юьхь цхьанна хӀуманах тера дац. Тера яц. ليس كمثله شيء. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, АллахӀ тера цхьа а хӀума дац. Цундела АллахӀан сифаташ дуьйцучохь, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат хӀун ю? АллахӀ субхьанаху ва таӀала сацийна мел долуш долу сифат сацадар, АллахӀа хьахийна мел долуш долу сифат и сацадар, элчано мел хьахийна долу сифат и сацадар. Цуьнан маьӀнаш гал ца дохуша, цуьнан искажени ца еша, цуьнца ийман диллар. И вай Ӏакъидат ю. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала сифаташа, уьш ша гал ца дахар, царна искажениш ца яр. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала тар ца вар цхьанна хӀуманах, иза вай Ӏакъидат ю. А бидӀат охӀлан Ӏакъидат, церан Ӏакъидат хӀун ю? АллахӀан сифаташа искажать до цара, кхин маьӀнаш доху цара. АллахӀ Дала даьккхина доцуш долу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхна доцуш долу, сахьабаша даьхна доцуш долу маьӀнаш доху цара. Сифаташа АллахӀ и цара, хӀун бахьана ду цара АллахӀан сифаташа уьш галдахар? Бахьана цара АллахӀ субхьанаху ва таӀала тарвина АллахӀан халкъах. Цул тӀаьхьа и шайгара керстаналла и даьлчи, и цунах бевда цхьа кхечу керстаналли чу егга уьш. ХӀан, иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала юьхь ю аьлчи, адамийн юьхь тӀаккха цигахь цхьатерра ду, уподобление ю цигахь, хӀан, иза хийца деза аьлла, бевда цхьа кхин маьӀна ду цунна даккха дезаш. Ӏарбойн маттахь дуккха маьӀнаш ду, ваджхӀ бохучун, цунна кхин маьӀна даккха деза олий, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сацийна долу сифат, цуьнан маьӀна кхийдоккхий, искажение йо цара. ТӀаккха шиъ тилар ду цаьргара дуьххьара. Дуьххьара АллахӀ тарвина цара АллахӀан халкъах. АллахӀ лайса камислихи шай ма бац. АллахӀ тера цхьа а ма дац. ШолгӀа, шайгара и хӀума даьлчи, тоба а дина юха ца боьрша, мелхо АллахӀан сифаташа искажать дина цара. عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا, кхоалгӀа долу хьадис. Абу ХӀурайратера дийцина: يمين الله ملأى, АллахӀан куьг иза дуьзина ду. يمين الله ملأى, АллахӀан куьг дуьзина ду. لا تغيضها نفقة, АллахӀан нафакъат даларо эшош дац иза. سحاء الليل والنهار. И АллахӀан куьг дӀалуш ду-кх дийнахь а, буса а. Дийнахь а, буса а АллахӀ субхьанаху ва таӀала ризкъ дӀалуш ду-кх. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض؟ Шуна гиний, шуна ца гина бах АллахӀ Дала делла долу? ХӀара лаьттанаш, стигланаш хьакхвелча дуьйниг АллахӀ Дала дӀалуш долу ризкъ, АллахӀ Дала дӀалуш долу нафакъат. فإنه لم يغض ما في يمينه. Эцу хӀумано оццул АллахӀ субхьанаху ва таӀала лаьттанаш, стигланаш хьакхвеллинчу дуьйниг дӀа, шен лайшна ризкъ даларо, царна нафакъат даларо, цхьа а хӀума эшийна ма дац бах АллахӀан куьйгахь долчу хӀуманах. والقسط بيده الأخرى يرفع ويخفض. Вукху куьйгахь, АллахӀан вукху куьйгахь ю нийсо бах. يرفع ويخفض. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен нийсо еш ю, цхьаволчунна АллахӀ дуккха дика ло, цхьаволчунна АллахӀ шен хьикматца бекхам бо. Цхьаволчара кхузахь къист аьлча лууш дерг терза ду аьлла. АллахӀ Дала ма аллара: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. ТӀаккха нийсонан терзанаш дохкар ду оха къематдийнахь, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Нийсонан терза. Цхьа а шегахь эшам хир боцуш, цхьа а шегахь зулам хир доцуш. ХӀокху хьадисехь يمين الله ملأى, АллахӀан куьг хьахийна. АллахӀан куьг иза дуьзина ду аьлла. ТӀаккха вай Ӏакъидатах ма-хиллара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала куьг ду, делахь и куьг вай куьйгашах тера дац. ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха дуккха а вай салафаша АллахӀан куьг ниӀмат ду аьлла волуш волу стаг. Цунах лууш дерг ниӀмат ду, куьг боху маьӀна дац, цунах лууш дерг ницкъ бу бохуша, иштта маьӀнаш даьхна болу нах, иза джахмит ву аьлла. Джахм бин Сафван, АллахӀа дона сифаташ искажать деш лелаш хилла иза. Цунна некъа тӀехь ву иза аьлла. ТӀаккха цхьаболчу наха олу, ашӀарийча цара, хӀан-хӀа, куьг иза прямой смысл яц, иза куьг боху дац, иза цигахь бохуш дерг ниӀмат ду, олу цара. Цигахь бохуш дерг ниӀмат ду иза. Ӏарбо маттахь яд бохург ниӀма боху маьӀнехь ду. Или къувва бохучу маьӀнехь ду иза, ницкъ бохучу маьӀнехь ду иза. Куьг аьлчи, АллахӀ куьг ду бохур ду, халкъ а куьг ду, тӀаккха иза цигахь уподобление ю, тарвар ду иза боху. أعوذ بالله. ليس كمثله شيء ца боху АллахӀа. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. أأنتم أعلم أم الله؟ Шу бу дика хууш верг я АллахӀ? ВаллахӀи, куьг ду боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь куьг аьлла хьаделла, сахьабаша вайн цхьа а кхин маьӀна а ца даьккхина цунна, цигахь лууш дерг ниӀмат ду шуна, шу иштта ма кхеталаш бохуш. Вайна хаьа, сахьабаш аят доьссича, тӀаккха дукха хьолехь, эцу аятах ма-дарра кхеташ хилла уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна билгалдаьккхича, хӀинца цигахь дерг и дац шуна, хӀара ду шуна олий билгалдоккхуш хилла, цхьа кхин маьӀна дала цигахь там болчу хенахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ куьг аьлла, хӀинца цигахь лууш дерг ниӀмат ду шуна, иштта кхеталаш бохуш ца баьхна. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала сифаташ, уьш АллахӀа хьаха ма-дарра сацош ду вай. Тара-дара доцуш. АллахӀан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза. ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха хӀокху хьадисехь а царна дуьхьал опровержение ю. АллахӀ куьг дуьзна ду. ملأى боху, дуьзна ду. ТӀаккха ниӀмат дуьзна ду олийла ма дац и, Ӏарбо маттахь и нийса а дац иза иштта далар. ТӀаккха فإنه لم يغض ما في يمينه, цу АллахӀан куьйгахь долу хӀума, АллахӀ Дала латта а, стигал а хьакхвеллинчу дуьйниг дӀадаларо цхьа хӀума эшийна дац аьлча. То есть, и цу яд бохуш дерг вай ниӀмат даьккхича, цунна маьӀна, то есть, ниӀматийн карахь дерг эша а дац бохуш маьӀна хуьлу иза. И маьӀна вообще нийса ца ло. Да ца догӀу иза. Цундела хӀокху хьадисехь إثبات اليد لله عز وجل. АллахӀан куьг хилар тӀечӀагӀдеш дина ду хӀара хьадис. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала ризкъ луш хилар. Цундела бусулба стаг АллахӀана тӀетевжина хила везаш ву ша ризкъ лахарехь. Бахьанаш а деш, амма дог АллахӀана тӀетевжина хила дезаш ду. Ризкъ луш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Дийнахь, буса вайна ризкъ луш верг АллахӀ ву. Доьалгӏа долу хьадис: عن أبي ذر قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Заррас боху, элчанна гира شاتين تنطحان, шиъ уьстагӀ гира элчанна, вовшах маӀаш хьуьттуш. فقال, элчано элира: أتدري فيم تنتطحان يا أبا ذر؟ ХӀай Абу Зарр, и шиъ хӀунда вовшах леташ бу, вовшах иштта маӀаш Ӏуьттуш бу, хӀун хаьий хьуна аьлла. قلت: لا, ас элира, ца хаьа, хӀай Делан элча аьлла. قال, элчано элира: ولكن الله يدري. Амма АллахӀана хаьа хьуна. Цаьршимма вовшах маӀаш хӀунда Ӏуьттуш ю, шадерг АллахӀана хаьа хьуна. وسيحكم بينهما. Цаьршинна юккъехь АллахӀ Дала хьукма а дийр ду хьуна. ХӀокху хьадисехь АллахӀан Ӏилма, субхьанаху ва таӀала, АллахӀан сифат. Массо а хӀума АллахӀа хууш хилар. Массо а хӀума АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, хууш хилар. Иштта АллахӀ Дала массо а хӀуманна юккъехь хьукм дийр долуш ду. Акхарой тӀехь, чохь аьлча хьекъал доцучу хӀума акхарой тӀехь, царна юккъехь АллахӀ Дала къематдийнахь хьукм дийр ду. АллахӀ Дала хьайбанаш, уьш дендина, и дийнаташ дендина, цаьрга вовшах чӀир йоьцийтар ю. Хьадисехь ма-дарра, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаха ма-дарра, маӀа йоцуш хилла болу уьстагӀ. МаӀа йолчо и маӀа Ӏоьттича, къематдийнахь АллахӀ Дала и маӀа йоцучу уьстагӀана маӀа а елла, цуьнга дӀахӀуттуьйтур ю иза. И маӀа. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала латта а дина дӀадохур ду и хьайбанаш. Царна юкъахь кхел йинчул тӀаьхьа, царна юкъахь хьесап, хьукм динчул тӀаьхьа. ТӀаккха керста стага эр ду царах латта дина, дӀадаьккхинчул тӀаьхьа: «يا ليتني كنت ترابا». Хилла валар-кх ша латта, хин далар-кх ша латта бохуш, сатуьйсур ду цо. ХӀунда аьлча шена тӀедогӀур долчу Ӏазапах, шена тӀедогӀур долчу халонах и хууш. ПхоьалгӀа хьадис: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الآية. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят дийшира: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». АллахӀ Дала шуьга омар до, аманаташ шайн охӀланга дӀакхачаде аьлла. АллахӀ даше кхаччалц: «إن الله كان سميعا بصيرا». Баккъалла АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хезаш ву, гуш ву. «ويضع إبهامه على أذنيه والتي تليها على عينيه. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀара нана пӀелг лергаш тӀе биллира, важа гой вай гойтуш болу пӀелг, хьажо пӀелг олий вай цу указательный палец оьрсийн маттахь аьлча. Иза бӀаьргаш тӀе биллира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Боккхачу пӀелгана уллехь берг. Иза бӀаьргаш тӀе биллира. АллахӀ хезаш ву, гуш ву аьлла. То есть, и цунна царна АллахӀ, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан сифаташ тӀечӀагӀдеш аьлла иза. АллахӀ гуш ву, хезаш ву. ТӀаккха АллахӀ Дала эцу аятехь а боху: «إن الله كان سميعا بصيرا». Баккъалла АллахӀ субхьанаху ва таӀала хезаш ву, гуш ву. Тхан дуккха наха хазар, гар АллахӀан сифаташ уьш къобалдо. АшӀарийша а тӀехь кхидолу сифаташ къобал ца деш болу. АллахӀ хезаш ву олу цара, АллахӀ гуш ву олу цара. ТӀаккха ахь цаьрга аьлча, адам ма ду тӀаккха хезаш. Адам ма ду тӀаккха гуш, аша хьадийцарехь тӀаккха АллахӀан гар, хазар хилча, тӀаккха АллахӀ тарвина-кх аша аьлча. ХӀан-хӀа, иштта дац иза, АллахӀ Дала ليس كمثله شيء ма боху олу цара. АллахӀ тера цхьа а хӀума дац, олий. ТӀаккха вай боху цаьрга: иштта аша кхузахь ма-аллара, оха массо а АллахӀан сифаташкахь боху иза. Цхьа сифат къобалдеш, важа сифаташ къобал ца деш, иштта дац тханиг. АллахӀа субхьанаху ва таӀала шена мел сацийна долу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел сацийна долу сифат сацош ду. Куц хӀоттор доцуш, я искажение яр доцуш. АллахӀца, сийлахь волу АллахӀца, субхьанаху ва таӀала, догӀуш ма-хиллара, цуьнца там ма бар ду иза. Цундела цара олу: АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Вай боху: АллахӀ хезаш ву, гуш ву, АллахӀ Дала бохург дела. Иштта хӀара сифаташ санна, кхин мел долу сифат АллахӀ Делан сацош ду вай. АллахӀ шен куьг ду боху, изза олу вай, АллахӀ куьг ду. Амма адамийн куьйгах тера а дац иза. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, цуьнца, цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара, цуьнца там ма бар ду иза. ЯлхолгӀа хьадис. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн Ӏумарс элира, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: مفاتيح الغيب خمس لا يعلمها إلا الله. ТӀаккха къайлен хӀума пхиъ ду, къайлаха долу хӀума, АллахӀан бен хууш доцуш долу. لا يعلم ما في غد إلا الله. Кхана хиндерг АллахӀ воцчунна цхьанна а ца хаьа. ولا يعلم ما تغيض الأرحام إلا الله. Иштта, масалан, зударий, масалан, церан кийрахь хьуллуш долу хӀума, иза ца хаьа цхьанна а АллахӀ Далла бен. То есть, дуьнен чу дала дезаш долу бер иза. ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله. ДогӀа маца хир ду а ца хаьа цхьанна а АллахӀ воцчунна. ولا تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьанна дегӀан ша муьлхачу латтана тӀехь лийр ду а ца хаьа, إلا الله, АллахӀ воцчунна. АллахӀна хаьа ша мел долу адам мичахь лийр ду. ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله تبارك وتعالى. Иштта цхьанна а ца хаьа къематде маца догӀур ду АллахӀ воцчунна, субхьанаху ва таӀала. Хьадисехь вайна хаьа, массо а хӀума хууш верг АллахӀ ву, Ал-Ӏалим, массо а хӀума хууш верг. Иза АллахӀан сифат ду, массо а хӀума хаар. АллахӀан цӀе ю Ал-Ӏалим, массо а хӀума хууш верг. Ал-Ӏилм АллахӀан сифат ду, массо а хӀума хаар. Кхана дийр дерг цхьанна адамна ца хаьа. И ша кхана дийр долу хӀума я тӀедогӀур долуш долу хӀума хаа бохуш волу стаг, иза кафир ву. ХӀунда аьлча АллахӀца къаьстина долчу хӀуманах ду иза къайлаха дерг хаар. АллахӀца къаьстина долчу хӀуманах ду иза къайлаха долу хӀума хаар. Хиндерг хууш цхьа а вац АллахӀ воцург, субхьанаху ва таӀала. Элчанна а хууш ца хилла хиндерг, кхана хир дерг. АллахӀ Дала цуьнга вахьйу дина хаийтинарг бен, кхин цхьа а хӀума хууш ца хилла тӀедогӀур долчух. Иштта, масалан, ненан кийрахь долу хӀума АллахӀан бен ца хаьа. То есть са кхоллале оцу бер чу, я иза кӀант хир ву, я йоӀ хир ю иза. Иза АллахӀан бен хууш дац. Иштта, масалан, догӀа, и маца хир ду, цхьанна а ца хаьа. И бохург ду, масалан, мархаш хьаийна, Ӏаламаташ хьахӀоьттина, и шадерг хилча-м, иза хила мега аьлла, хетар ду вайна, хӀунда аьлча вайна даим гуш долу хӀуманца догӀа хила мега аьлла хетарца ду. Амма и муьлхачу сахьтехь хир ду, я муьлхачу хенахь хир ду иза, я маца догӀур ду иза, я кхана Ӏийча хир ду иза, я лама хир ду иза, и догӀа. Масалан, иза АллахӀан бен ца хаьа, субхьанаху ва таӀала. Иштта адам ша мичахь лийр ду а ца хаьа цхьанна а, муьлхачу латтана тӀехь ша лийр ду. Цхьанна а адамна хууш дац. Иштта къематде маца догӀур ду, цхьанна а хууш дац. Къематдийнан Ӏаламаташ йийцина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яккхий, кегий ша мел йолу Ӏаламаташ. АллахӀ Дала шена евзийтина мел йолу Ӏаламаташ. Амма ша и сахьт, и къематде, и маца тӀехӀуттур ду, цхьанна а хууш дац. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил шега хаттар динчу хенахь: и хаттар деш волчул дика хууш ма вац и шега хаттар динарг. Шена а ма ца хаьа, я хьуна а ма ца хаьа, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде маца хир ду. Делахь шена Ӏаламаташ, цу къематдийнан билгалонаш йийцахь аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина иза. Цундела цхьаболу нах тӀе а юха, иза бозбанчалла лелош болчу наханий, холмачалла лелош болчу наханий тӀе а юхуш, царах Ӏехало, цара хиндерг дуьйцу бохуш. Цара хьуна цкъа а хиндерг дуьйцур дац. Цара хьоьга дӀадахана долу хӀуманаш дуьйцу, я хӀинца карарчу хенахь хьоьца долуш долу хӀуманаш дуьйцу. Иза хьоьца долуш долу шайтӀано, эцу сахьир, эцу бозбанчалла лелош волчу стага, цунна жинашка дӀадуьйцу, масалан, хьо цомгуш валахь а, я цхьа хӀума хьан яйна ялахь а. ТӀаккха вукхо хьо хьан иштта, иштта и лазар дуй хьан? Хьенех динчун кӀант минех вуй хьо? Эцу цӀехь Ӏаш вуй хьо бохуш, хьо гуттар чӀогӀа цецволу хьажахь, цунна-м ша долу-м хууш ма ду аьлла. Хууш ду, хьан шайтӀано вукхунна дӀадуьйцуш долун дела, ша мел долу хӀума. Амма хиндерг хаа йиш юй, и-м яц. Хиндерг цо хьуна дуьйцур дац. Иза АллахӀца къаьстина долчу хӀуманах ду. АллахӀна бен ца хаьа иза, субхьанаху ва таӀала. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жинаш хьаладоьлхий стигала ладугӀу цара. Иза вахьюх долу цхьа хӀума, масалан, цхьа кӀезиг хӀума хезна царна, и цхьа дош вовшах дӀалуш, дӀалуш, иштта иза бозбанчалла лелош волчу стаге цхьа дош дӀало цо. Цул тӀаьхьа вукхо цу тӀе 40, 30 тӀе аьшпаш тухий, дӀадуьйцу нахана. Шена тӀелезаш болчу, масалан, эцу нахана дуьйцуш, кхин дуьйцуш, иштта хиндерг хаьа шена бохуш. И цхьа хӀума бахьана долуш, кхин мел долу цунна харцо бакъйо наха. Оццул гӀийла адам ду, адам оццул гӀийла ду. Цундела и бозбанчалла лелош болу нах, къайлагӀа дерг хаьа шайна бохуш, и кхайкхамаш беш болу нах, уьш ша динах арабевлла нах бу. Царна тӀелела мегар дац, АллахӀца, субхьанаху ва таӀала, къаьстина хӀума ду иза. Массо а хӀума хууш верг АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. Иштта цу АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀума хууш верг и ву аьлча, и АллахӀан сифаташ вайна довзар, и АллахӀан цӀераш вайна йовзар ву, вай деш долу Ӏибадатехь, олуш долчу дешнашкахь, АллахӀна герга бахаргахь сов доху цара, сов доккху вай. ХӀунда, хьуна хиъча, масалан, АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀума хууш верг ву, тӀаккха айхьа олуш долчу дашехь ларло хьо. Аса вара олуш долу дош АллахӀна хууш ду. АллахӀ хезаш ву, АллахӀ гуш ву. Нахах со къайлаваьлла ас къа дичи, со АллахӀах къайлавер вац. Нахана ца хезаш, цхьа кхечунна ас гӀийбат дичи, АллахӀна хезаш ду. Олий, иштта стага, цуьнан ийман сов долу цу АллахӀан сифаташца, цу АллахӀан хаза хилла йолу цӀерашца ийман диллича. Цундела ахьлу сунна вал джамаӀа, уьш уггар АллахӀна, субхьанаху ва таӀала, дукха безаш нах, уггар АллахӀна герга хилла нах бу уьш. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.